Perkenalkan, saya Endi Suyatno. Pada kesempatan ini akan memberikan edukasi apa dan bagaimana melakukan etika batuk dan bersin yang tenar, tepat, dan benar. Sobat sehat, kita harus tahu apa sih etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin adalah tata cara batuk dan bersin yang baik dan benar untuk mencegah penyebaran penyakit melalui baik itu udara ataupun melalui percikan. Apa saja etika batuk dan bersin? Jadi pastinya kita harus punya prosedur. Yang pertama, saat batuk ataupun bersin, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, maka gunakan lengan baju bagian dalam. Segera buang tisu yang sudah kita pakai ke dalam tempat sampah. Yang keempat, kita lakukan kebersihan tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun ataupun hand sanitizer berbasis alkohol. Yang kelima, kita selalu menggunakan masker jika sobat berada di area publik. Nah, itu tadi sobat sehat, etika batuk dan bersin yang tenar, tepat, dan benar. Mari cegah penularan batuk mulai dari diri sendiri. Jangan lupa komen, like, dan subscribe untuk mendapatkan info-info kesehatan lainnya. Sampai jumpa dan terima kasih.